عليكم احبابي، تنتمنى تكونوا عاوتاني بخير وعلى خير وكل شيء مزيان عندكم. J'espère que vous allez bien, que vous vous portez bien, que vous profitez de mes recettes Aziza secrète que je vous transmets et que vous me faites des retours. J'ai pas de questions particulières. Si vous avez des questions ou autres, n'hésitez pas. تنتمنى بانكم تستنفعوا من لي روسيت اللي تندير لكم وتجربوهم وتعجبوكم ورجعوا عليا الخبار، حيت ما ترجعوش عليا باش نجاوبكم ولا لا عندكم شي اسئله. من بعد ما درنا السيمانه اللي فاتت الكراتان اللي تنتمنى بانكم صدق لكم وعجبكم مزيان. Après la recette du gratin la semaine dernière, donc j'espère que vous l'avez fait et que ça vous a plu et vous avez apprécié. اليوم جيت ندير معكم واحد الوصفه واحده اخرى اللي تنقولوا مع هاد الصهد والشمس بزاف وما تنقدوش ناكلوا شي حاجه سخونه. غندير اليوم معكم واحد الوصفه تاع واحد بارده تقدروا تاكلوها لذيذه بزاف وتتبرد عليكم. J'espère que cette recette elle va vous plaire. C'est vu qu'il fait très chaud actuellement et que quand on a chaud on n'a pas forcément faim, on n'a que envie de boire et de boire du frais. Donc là je vous fais une recette d'un petit rouleau aux légumes façon rouleau printemps on va dire, qui va être frais et que vous allez manger facilement et sans aucun problème et qui est bénéfique pour votre corps. تنتمنى بان هاد الوصفه تاع الرولو تاع البرانتون بحال تاع الشينوا تنديروهم بلي ليغوم واحد لاصوص بارده تاكلوهم باردين ويعجبكم، وفي هاد الصهد ما يتقلش عليكم ومزيان للذات ديالكم. صايبوه بهاد الورقه تاع الروز. هذه هي الورقه تاع الروز، c'est la feuille de riz. Donc vous prenez des feuilles de riz. غادي تاخذوا خضره بارده، يا اما تحكوها يا اما تنجروها يا اما تقسموها. vous prenez des légumes frais à votre goût et ce que vous aimez. Moi j'ai pris des betteraves, du maïs, des carottes, de la salade, de la mâche. J'ai pris également des petits blancs de poulet émincés. Vous pouvez faire avec des crevettes également. اليوم انا ما عنديش متوفر في الكروفيت، ما فيا ما يمشي يشريه، انا غنديرو جو لو في افيك دو بلون دو بولي. قلت لكم ديروا كيف ما بغيتوا الخضره اللي بغيتوا اللي تتعجبكم، يا اما محكوكه يا اما منجوره يا اما تنجروها غير بهذاك الموس وتقطعوها طريفات صغار رقاق. خضره درت الخس، درت البربه، درت الذره، درت خيزو، درت ديروا اللي بغيتو تتبغيوه بارد من خضره ديروه. تقدروا ديروا فيها البسباس بارد، تقدروا ديروا فيها شويه الشيفلور بارد ولا البروكولي اللي بغيتو ديروا فيها. مولفه تنديرها بلي كروفيت، انايا تنديرها بلي كروفيت. مي اليوم ما عنديش متوفرين لي كروفيت، ما فيها يمشي. عندي هاد البلون تاع الدجاج مقطع طريفات صغار غادي نديرو معاها، وانتم غتشوفوا كيفاش غتجي لذيذه. ديروا اللي بغيتو، ديروا ايمانسي هذا البولي طريفات. البولي بيض بقى عندكم، طيبتوا البولي محمر وبقى عندكم طريفات، قطعوهم وديروهم فيها يتكال بارد. Donc même si vous reste du poulet rôti que vous avez rôti, il vous en reste quelques morceaux, vous les coupez, vous les découpez avec vos légumes et vous les faites. Que ce soit avec des crevettes, que ce soit avec du poisson, que ce soit avec de la viande blanche, ce que vous voulez. Et également de la sauce chili qui est un peu sucrée et qui est très très bonne, qu'on va mettre dedans. Voilà, alors on va attaquer la recette. انتم كيف ما قلت لكم غادي تاخذوا ورقه من هذا الورق ديال الكاليت ديال الروز. Vous prenez une galette de riz. Vous prenez une bassine comme ça ou quelque chose de creux pour mettre de l'eau froide. غادي تاخذوا شي بانيو صغير ولا شي حاجه غارقه عندكم باش ديروا فيها شويه د الماء بارد
وتنخشي فيها هاد الورقه ديالي. et je mets dedans la feuille de riz pour la mouiller, vous voyez. Alors j'essaie de la mouiller un petit peu, 10 secondes, de la laisser 10 secondes. Une fois mouillée, voilà. من تكون فازقه جليكوت نقطرها شويه، غادي نحطها هنا في الصينيه. غادي ناخذ شويه الخضره، هانتوما كيف ما تشوفوا. غندير فوق منها شويه ديال البولي، هذا البيض ديال الدجاج. Donc je prends la feuille de riz, je mets un peu de légumes. Les légumes, comme je vous ai dit, vous mettez ce que vous avez envie. C'est froid, c'est cru, c'est pas du tout cuit. Donc je dispose la feuille de riz, je mets un peu de légumes, je mets un peu de blanc de poulet. وانا غندير شويه د لاصوص، هاد لاصوص فيها وغادي نسدها، غنجمعها هكا، غادي نتني هذا هكا. Donc je plie comme ceci, voilà, et je viens l'enrouler. وهانتوما كي كتجي شفتوا. انا غنعاود معاكم عاوتاني. دونك غنشد اون فوي دو ري، نشد ورقه الروز غنحطها، غنخليها واحد شويه في الماء بارد. ها هي تتحل بحال هكا، تتولي بحال هكا. غادي نحطها في الصينيه، واخا يبقى فيها شي شويه الماء ماشي مشكل، غادي تقطر من بعد حتى تنشف. Donc voilà, je dispose la feuille. Même s'il reste un peu d'eau, c'est pas dramatique. Après, ça dessèche tout seul. Donc je mets un peu de légumes. غندير شويه الخضره. هانتوما اللي درت الذره كيف ما قلت لكم، درت البربه، شلاضه. ندير شويه البولي هانتوما، ندير عليها شويه الصوص بحال هكا، وغنجي غنتنيها، ندفع بيديا وغنتنيها بحال هكا. غادي نجيب هاد الجنب غنقلبو هكا، غنجيب هاد الجنب غنقلبو هكا وغندورها. شفتوا سهله، هانتوما شفتوا. هادي نعاود هادي عاوتاني معاكم. Donc je vais vous refaire une autre. سهله ماهله، دغيا توجد ودغيا تاكلوها، وبارده ديروها في الثلاجه تبرد. Donc c'est facile à faire. Donc facile à faire, vous mettez au frais après et vous allez voir, c'est délicieux, bien fraîche. Donc vous disposez comme ça, vous venez mettre un peu de légumes comme ceci. Donc ديروا شويه الخضره بحال هكا، غادي ديروا فوق منها شويه د البولي ولا شويه د الكروفيت ولا اللي بغيتو. Donc vous mettez ce que vous voulez, poulet ou crevettes, vous tournez comme ça la feuille. Vous allez venir, vous allez mettre celui-là pareil. Celui-là pareil, vous pliez et vous tournez comme ça. Voilà. Et après ça sèche et tout seul. Alors on met une dernière, on va pratiquer. Donc vous voyez, après je vais vous les disposer et je vais vous mettre une sauce et je vais vous montrer comment présenter ce que ça donne. هانتوما الأكلة كي جات من بعد ما صايبناها وديكوريناها، درتهم في الثلاجة بردو. ها لاصوص ديالهم هانتوما كي كتشوفوا، جات غزاله تبارك الله. لي غولو ابخي تتهزوهم بحال هكا وديروا بحال هكا. دوق كي جا لذيذ تبارك الله. كثرت فيه شويه الحار حيت انا تنبغي الحار. تنتمنى عجبكم وغادي تستعملوه وتردوا عليا ان شاء الله.
تنتمنى لكم أكلة شهية. J'espère que ça va vous plaire. Donc, une fois décoré, je mets la sauce, je prends le rouleau, je mets dans la sauce et je mange. C'est excellent. أكلة شهية. نهاركم مبروك. Bonne journée et bon appétit. À bientôt. Tell me